Hondenpension Het Natte Neusje. Hallo, ik ben Ietsje Nagelhout en ik ben 12 jaar oud. En ik vind het leuk om op honden te passen. Dus als u eens een dagje weggaat of op vakantie gaat, dan mag u gerust de hond bij ons brengen. Ons adres is Legemeer 24 en ons telefoonnummer is 0513 499 005. Deze advertentie stiet yn it Langwarder Dorpsblêd. No, ik ha it oprjochte omdat ik hûnen hartstikke leuk fyn. No ja, foar de kommende tiid hawwe we wer fiif hûnen yn de aginda stean en it wurdt hjir steeds drokker. En de hûnen dy komme mei bakken. Mei Ietsje. Ja, we kinne wol in hûn brûke. It is in bytsje leech, dus der kinne wer hûnen komme. Ja, je moatte sels foer meinimme. En wat foar hûn is it? In poedel? Oh ja, dat kinne we der noch wol by hawwe. Nee, dat is net slim, as hy net mei oare hûnen kin. Dêr hawwe we stâltsjes, dêr kinne se yn sliepe. En in bûtenferbliuw, dêr kinne se ek yn, kinne se moai boartsje. Ja, jim kinne him snein wol bringe. Ja, en as minsken op fakânsje binne, dan meie se altyd hun hûn by ús bringe. En we hawwe noch plak oer. Dus. En de hûn fynt it foar my hartstikke leuk om hjir te wêzen. Want se binne hartstikke tefreden, de beesten, de hûnen dy't hjir binne. No, 's moarns as ik wekker wurd, dan gean ik earst altyd even nei de hûn ta, neidat ik my oan ha klaaid. En dan sjoch ik even hoe't it mei se giet. 's Moarns gean ik altyd earst mei de hûnen, meastal gean ik se útlitten. No, dat fine se altyd ek prachtich, omdat se dan krekt wer ha sliepen. En dan dêrnei krije se altyd iten fan my. Dan sil ik even de riem pakke. Gadverdamme. No, waar of gjin waar, de hûnen moatte derút. No, ik kin yn de skoalfakânsjes kin ik hûnen hawwe, mar ek troch de wike as ik nei skoalle moat. Want dan helpt myn mem my soms ek mei. En it kostet in fermogen, tink? Ja, it kostet €7,50 per dei.